Channel sina tabiri bapuna makpu taram na oksha bagaloinana pari ge heloi haiba wari du ki full story puduna laksari wari si channel sin hana thagat chakraba melei lesna nongjumba kadambadi lenungsi haiba wari du ki makha chatharakpa wari ni tabiri basingna like share amari subscribe tawbiduna channel sibu support tawbiramu wari si mayam puna amuk taminarasi ahongba amadi ahongbi ahananina singdagi samda haptuna purakpa ngangdu nongan thorakpa singkhong maya yorpa matamda kablakhi ahongba na hairakhi haujikti tamgi lamsu yoroklabanina angangdu kari torabage yengkhisi ahongbi na hairakhi hanuba angangsi mabuk lamba mali samthaduna angangdu pamkhaladuna mona yengjaraga nungsibana haifam khangdana mapuning nungsina kablakhi Hei budau pakhangba nahana tasena nanai khoida pibi ba khodol oirabadi pikli ba nga ngasi mapuk lamle mabuk thanna ba upaya matadi tawbiu nanai khoibu tasena nungsibi ba oirabadi nanai da anga ngasi mapuk thanna ba amita khomlang pinabiu haina hingna kapki magi matau uraga ahong basu mapuning nungsirak-tuna mamita mapitana mabungobu ningsingjaduna haijarakhi Hei budau nahana nanai khoibu thaujan birabadi angangi mama oibida amita khomlang pinabiduna nungsi jakraba isa sibu yokpa ngamanbiu hanubana iliba phido mangakta yanduna laimai thakta tingthoktuna pakhang babu thamoi sona kaujaduna khurumjarakhi ikhang khangaudana ahongbi kaubi hanubidu nauribi khomnok bigum akang bahakjangdagi turen ge laija ihorakpagum khomlang laija ihorakhi Madu zaraga ahongbina angakpani bungon hakilila se haijaraga nungsi jakraba angangdu amita khomlang inbikhi angang aduna su mapungning pena thaksakhi ahongbana hairi nangna angambasing sang si landuna angang si puduna lagle haujikti aina mu angangdu puragi madu taraga ahongbina hairakhi hanuba ayesum pujage isa si soiba yaba nati karigumba hanubana hangna pubada khodi thijinduna tuba thoklabadi aiti mangjaroidra aya angang si pubada awaba karisu leijadi madu taraga ahongbana khali mama oibi khudimangna masaki damak kayada wajariba mapa oibai hangna tawbabudi mahangna tawjabana hena siksingani soiroi haina khanjaribani sana makoyani wari sanakhi Aikhoyani lekai gi mina ubadau balambida salagumsi labukta samduna salasi hainaki phare haina duna makoi gi khungangi mi singdu thengnadana balabukta thai duna satuna mayum yauki mayum hek yaubaga ahongbina angang anoba phangba nupi singna tawriba mawong aduga manana pangthokhi lekai gi mioi singna su ahaloirabi ahongbina angang unare dabada angakpa poknakhi yamna su haraunakhi ahongba ahongbina yamna chauna angangi mathau mangam punamak pangthokhi mama na angang duki maming nungsiman khraduna pari haina kawi miyamna di pari su kawi hanubigi masa su kawi hanuba hanubi ani su lau uduna sabani makhogi iroi laba maga tenawa miron thokpa maga leirami tenawa si ahananina masa phangdringaida masa sakna yamna luna yolakhibani aduna mahak miron phajana thoi tenawana angang asi yumda lairakpadagi yamna luna senaduna leiminakhi haujiti angang asi nongma haukhibana sai tara manga phajalakle mapa hanubagi mateng lauba singsanba punamak mahakna tawi iroi laba dusu mahakna afaba sajik laiba mafamda sajik pijaduna iroi seli nongmadi mahakna iroi laba sigi mathakta tongduna tena wagaloinana iroi senba jalami mapa maduda tharo thabal phajana sali iroina sajik ana wanoba khanduna sai numit yongba matam aduda tharo thambal phajana saliba pat aduda nupi lesabi tarina irujaraduna isingda sanaduna leirami makhogi mafi singdu kangphala thamlami madu ubada tena wana parida hairakhi
Ibungo, nahak iroiduda konduna hiptuna layu. Makoina uhangganu. Makoigi maphisingsi nahakna losilu. Parisu tena wana haibadumak tauki. Nupi leisabisingdudi kana udrabani khanduna nungaina phajakraba pat aduda isingda sanaduna leirami. Makoina sanaba loiraduna mapi yenglakpada phisingdu leiramdre. Makoi yamna ngangna. Aikoigi phi laushiliba nahakpu kanano. Aikoida phisingdu pibiu. Phi yaudrabadi aikoi layamgi mamangda karamna satkani hairakhi. Paridi iroi labagi matakta upna hiptuna leibana makoina phanakana thirabasu kanamada udrabada. Makoi taret yamna ngakhi. Tanjaduda tena waduna patpanda huba umada tongladuna hairakhi. Nakoigi phi adu piba tarabadi nakoina kari pigani. Aikoigi phi adubu pibirabadi aikoi taret ke manungdagi ama laubiba yagani. Tena wana amu hairakhi. Phi pigadobudi tareni aduga nakoi taret ke manungdagi ama khakta pibadi karamna yagani. Tena wagi wado taraga heloi singna hairakhi. Aikoi loinamakti yum panba yadi. Yaribadi ama khaktani aduna haibani. Madusu taret ke manungda yum panba yabadu sumna khangadobani. Natrabadi afaba oiroi. Wadu tabada tena wana hairakhi. Adu oirabadi lemhauriba nakoi tarungna nongma nongmadi aikoina waraba kanda mateng amuk pangbigani wasakpiu. Maduda heloi singna wasaktuni yabikhi. Amadi makoigi phisingdu pibiro. Makoi tarit ke manungdagi yum panba yabidu sumna khanbiro. Sumdrabadi dos lainagumsi haikhi. Makoi taret pareng sana lepkhre. Barina tena wagi ingitagi iroi mathaktagi kumtharaktuna makoigi phisingdu pire. Heloi singdu oiningba mongdu oiba ngamba ngakta oibanina phajabada hainingai leitana phajabi ngakta oiduna leptuna leikhre. Madu ubada pari ngakpana kham thengkhre. Tarera sigi manungdagi kanabu khangadagi khanpham khangdana leptuna muna yengduna leikhi. Matamaduda tena wana parigi lengbanda tongladuna hairakhi. Nakoi taret makok mathang naina lepiu. Aduga makokna kanano matona kanano takpiu. Makoi taret makok mathang kaidana pareng sana leptuna makok aduna aina khwaidagi ahani. Aduga mamai aduna aina khwaidagi atombini hairakhi. Tena wagi ingit matungina mamai oibidu parina khale. Aduga hairakhi. Aigi punsigi loina bidi mahak asi oijarage aduna isi sina noma noma tangdi aikoi anigi mateng pangbiu haina makoi anina khurumjakhi. Mase tarukna makoi ani bunungsina bor pipiram laga mang thokre. Tena waduna ibung oibe mani mak iroi mathakta lengkhat piro. Nanai thogol tawjarage haiduna pari amadi heloi atombi anina iroi mathakta tongkhalanduna mayum tamna lakhi. Tena wana hanubi hanubani da pau hana tamduna ahan aniduna harauna mai oktuna mamaubu kaushinbikhi. Ahongbina mamaugi masak matau uzaraga mamaudi nupi punamaktagi hena thoina phajai khanjaduna mamaubu thoinu haina kaukhi. Haujikti ahongbigi imungsi thoinu hek lakpadagi awatpa mata yaudana palakhi. Thoinugi phajabana khungangdu sinthungna sandorakhi. Samlang yengle ningdu yongna phajabini maithong yengle tara marini panba thajagumi. Saban yengle lai masagumi. Magi masada awatpa yaudana phajabini. Yengorga ayengba singna ikaijabini. Asigumba mahaki phajabagi mapao asi khungangda sandokhibana laibak sinba thungna sandokhi. Laibak asida panba ningthaugi manakong yaukhi. Ningthaudu laibak wayan thoina haitaba nongmagi thuba ngangba soirabasu thoina ikaiba leitaba manai singna insilaga chatpa asumba thoina khangdaba mitani. Mahangna manai sing kaushinduna thoinogi maramda hanglakhi. Manai singna khumlakhi. Iningthau thoino hairi binupi asigi phajabadi mapa thoina leiraroi. Yengu ururaga kalakham oibini. Mahaki phajabadi mifam hongba yadana phajabini. Mahaki mapuroi bagi mamingna pari haina kawi.
ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯣꯟꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯥꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯏꯅꯍꯟꯁꯤ꯫ ꯄꯣꯟꯊꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯒꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯂꯧꯕ, ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯒꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯏꯅꯕ ꯐꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯥꯕ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ, ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯁꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯧ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯃꯤꯅꯤ, ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯀꯔꯝꯅ ꯋꯥꯏꯅꯍꯟꯒꯅꯤ? ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯣꯏꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯝꯂꯕꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯈꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯕꯨꯗꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯗꯧꯅ ꯎꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯅꯥ ꯏꯁꯥ, ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯨꯔꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯏꯔꯨꯖꯕꯤꯔꯒ ꯁꯖꯤꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯤꯖꯔꯗꯨꯅ ꯙꯨꯞ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯖꯥ ꯀꯠꯆꯈꯤ꯫ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯗꯨꯅ, ꯍꯦ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯛꯂꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯕꯨ ꯉꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯅꯪꯒꯅ ꯆꯥꯎꯖꯔꯛꯂꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯦꯡꯃꯥꯟꯅꯕ ꯊꯦꯡꯅꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯗꯣꯁ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯔꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯑꯐꯕ ꯁꯖꯤꯛ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯈꯤꯕ, ꯀꯥꯡ ꯍꯌꯤꯡ ꯆꯤꯛꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯔꯩꯅ ꯁꯠ ꯂꯦꯛꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯐꯕ ꯍꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇ ꯊꯧꯔꯤ ꯊꯨꯔꯒ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ प्रꯖꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯕꯨꯗꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯏꯃꯨ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ, ꯋꯥꯏꯅꯕꯗ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯕ, मागा वाइनब इरोई खुदिमक हालमलब इरोइनी। निंगथौगी मनाइसिंगना पारीबु यंगलगा हाइरखी। इबुंगो पारी इरोई अनिसि थाजलसि। पारी मागी इरोइदु थाउरी लौथोक्तुना सानाबुंग मनुंगदा पुसिलखी। इरोई अनिमक हेक उनबगा हानरगे मतागुम माराइबक थागदनरदुना कन्ना सेंसिनरखी। पारीगी इरोइदु पाखंबगी थौजाल फंगबदगी इनखलकपा उकाई ताबा इरोइगुम मापांगन कनखलखी। अनिमक अमन अमबु हालगे हाइबगी मतागुम सेंसिनदुना थेंगाइनखी। मासी अनि थेंगाइनबगी मखोना पोमनिन निनखी। हेंजिनबा यानदना अमुक हंदोकनरबा मतुंगदा अमुक कन्ना सेंसिनदुना थेंगाइनखी। असोमना अहुमलक हना हेंजिनबा ngamnadana थेंगनरकपना
marirak surakpada pakhangbana kana uhandana parigi iroigi mamangda akan manungpak achauba amagi maung oina leiki ningthaugi iroiduna nungpaktu parigi iroi oina uduna wairagi khanduna kanna chensilaktuna nungpaktuda waibada ningthaugi iroidu ngangli lukchau tektuna laimai thakta ture khudakta parigi iroina taduna leiriba ningthaugi iroidu mabukta masina lengduna hale maduda khungang aduda leiba mi singna nungai manuna makokta yatpa phi lautoktuna harauna hungatuna parina joy oire haiduna launa khi ningthau mai thire ningthauna pari yengladuna hairakhi haujikti haina khibagi matungina nahangna aigi rani singi manungdagi ama khanduna laujaro parina ningthaubu khurumjaraduna haijarakhi ningthau haibasidi leibaki mapani maharani haibasine imani aduna maharajda amu hana kasarabani haiduna ningthaubu khurumjakhi ningthaudu ikaigidi haidraga phare phare hairaga chatki parisu magi nungsikraba iroi labadu singladuna leikaigi mi singa loinana mayum yorakhi ahana niduga loinana thoinuna mai okladuna iroi labadu da khurumjakhi madu ubada leikaigi mi singna ngangnai asuk phajakraba thawolona sinani parina ngasi mangol oiribasi ningthaududi hanba leikidre manai sing kausinduna kari makha sathajige haina khanakhi manai sing hairi hayeng numidangda konungdagi khara handongna leiriba khoidoglaba mafam masida hangam maru pom haidoglaga madubu mana loina ayeng asida maru amata watana kungatpa ngamlabadi maharani singi manungdagi mana pamba ma khanduna lawjakhiba ngamdragana thoinubu maharajna lawba hainakhi mana ngamlaroidaba wani phari haina duna ningthauna manai tharaduna parida khangankhre masamak laktuna hangam maru chai thokpadu yengulau haiki ningthaugi yathang oibana pari konungda laktuna hangam maru chai thoklibadu yengba taki ningthauno waram punna maksu hairakhi pari karimata hairamdana mayum yorakhi ahaloiraba mama mapa amadi magi nupida wari pumba tamduna tahalle wari du taraga thoinuna hairakhi ibungo madugi damak thoina wabi batawiraganu madud nanai aigi daita oijarake ibungo na mafam aduda ngasi ahingdi sangbiba tare natrabadi papi singaduna khungalaba maru singadu amuk haidokhiba yai parina pharebe ma haiduna mita adringaida saba thakpa loiraduna ningthau konungda thunglakhi aduga hairakhi aina maru singasi khungatuna hamnaba patra pinabiro numidangda ihak maru sing khungat jarake ningthau manai singna hana hablamba patra sing sinaduna paribu maru sai thokliba mafamduda lehenkhi numita akhrabada paridi hippa yaba mafam yengduna hiptuna leikhre ningthau manai singna lona parina hangam maru khungatpa yenglami adubu paridi tumduna leiba ubaduda ningthau manai singna ningthauda paridu asuk thenglaba phawa tumduna leihore ma khungatpa ngamlaroi haujikti thenglabani pothana na batawrasi haiduna pothana ki ahing mama yaurabada thoinuna hailai kasaraduna mapa soraren bu khurumjarakhi masana kaujabadu taduna soraren kaubalaidu laktuna masano pigi awaba taribadu hanglakhi thoinuna waram pumba chithadana mapada pau tamjaduna numidangda mamit ubi khunu lakhatara thabirakuna ningthogi sai thokhraba hangam marubu amata sithadana khungal hanbiyo haijakhi masagi wataraga soraren guruna numidangda mamit uba khunu laktara masagi mating pangnaba tharakhi thoinuna khunu singbu yenglaga hairakhi aigi ting pangbinaba lakpiriba nakhoina sai thokhraba maru sing pomba amata sithadana khungat piduna patrada haptuna thambiramu nakhogi sinjakti thabaktu loiraga aigi yumda lakpiduna penaba chabiro khunu punamak parina tumliba mafam aduda laktuna hangam maru punamak sithaba tawduna khungatuna hapnaba thamliba patrada haptuna thamki ngaihaki matungda loiraduna thoinugi mayumda laktuna
Thoinuna makhoi maning thungnaba pijaduna bidai tawduna no ngandringaida soraren ge manakta amuk paiki parina makeup tholakpadadi no ngan thokpa horamle swai lauduna yeng tholakpada hangam maru hapa patra singdu pik thana khungatuna leiramba thengnaki laimai takta muni yengi adubu maru singdu ama phawba tadre ngayak leiraga ningthogi manai sing laktuna yengbada maru punamak patra da haptuna leiramba thengnaki manai singna ningthau kokthoktuna yenghalle ningthau ngakpana kham thengkhre parina maharaj nanai gi thau loijarabani yumda satsaba yaragadra ningthauna manai singa loinana yare yare haiki ningthau hanba leiti manai singa watanaki manai amana asumna hairaki handakti mahana kangphana ngamkhre handak mukti aikoina amuk isingda ngamlasi karamna ngamgani haina ningthauna hanglabada manaiduna hairaki maharaj yamna laikhraba wani maharani gi lilu parengasi lang thadalaga maharaj ki pukri achauba sida hunthakrasi aduga mahakpo hayeng masing watna laukhatlu haisi madu mana ngamlabadi maharaj na pipiningba mana pibiu ngamdragana magi nupi thoinu maharaj na oiba tai maduda makhoi mayam yamna nungainaki ningthauna manai tharaktuna paribu konungda kaukhale aduga hairaki se maharani gi liglu asi masing kayano khanglo aduga lang asi thadattuna pukri asida hunthakrasi masi nahangna hayeng masing watana khungatuna aingonda piga dawani ngamdrabadi thoinu aigi oibatai asomna hainaduna liglu parengdu masing thinaraduna lang thadalaga pukri asawadu da lang thakre pari shauning mayumda halaktuna magi nupida pau tamjakhi paudu tabada thoinuna khumlakhi ibungo kari suwabiganu nanaina phanaba sinjagani thoinuna isingi lai oiriba wangbren bu kaujarakhi heloya tomina kaubududa wangbren laktuna hairakhi kari noibe ma tombi nahang naibu kaubadi nangi apambadu ibungda hayu ibung shaklaba isingi lai oiriba nahakpu nasana khurumjari ibungna thaujan biduna ningthaugi pukri manungda hunthakraba liglu singdu masing watana khungat biduna pibiu aduga maina sakpa ngamloidaba furit phajom koena singbasu pibiu ibema nahak kari suwaganu nangna hariba punamak nabungna pangthokani nakoi tareti atia guru sidabagi masaningon oina guru na puthokkhibani lemna khak mangba yaba nati nakoina haibada koina yadrabadi guru na saukhigani heloya tomina rumal phajabama mabungda pire madu wangbrena puduna satkhraga pukri manungda honthaki baliglu masing suna langaduga konana rumal aduna yomlaga ningthaugi thongragi yet thangna yongliba wadugi makhongda mi kanana loba ngamdanaba pari ma khaktana di logjaba ngamnaba thamlamki madugi tungda maina sakpa ngamdaba wangbren ge purit phajom koyet tongnaba phenat punamak poraktuna heloya tomida piraduna hairakhi nangna haiba liglu pareng adugi liglu masing suna lenglamba langa konana rumal aduda yomlaga ningthaugi yat thangna yongliba thongragi wadugi makhongda thamlamlabani mahangna hek thibada thengnagani mane sing kumlam daida liglu yomliba romanga manaba ma ningthaubu yenghalaga masida yomduna khulaklage hayalu heloya tombi thoinu mabungbu khurumjaraduna leijahauki nongala bada ningthauna manai tharaktuna paribu kohallare pari heloya tombina talakpa punamak ningsingladuna ningthau konong yorakhi ningthauna hairakhi haujikti anga mathau pomnamak surabanina paribu liludu laukhatlalo manai singna yamna phagani haina khumlakhi maduda parina hairakhi iningthau aigi sada seliba phi asimatanga romala simatanga loina jakhige liglu singdu khunba matamda masida haptuna khundrabadi nungairoi anga mathau singnasu sumi hairaduna madu puraga khungalo hairakhi
Pari rumaldu paiduna pukrida kumthakri. Mahagna thongra makhongda maduna yengbada wangbrena rumalna yomduna thamlamba lilu singdo thengnaduna madu pairaga isingda suplukre. Mana purakpa rumal aduna pukrigi ironungda laipak laisa manungda yamna kanna luna namsinduna thamlaba matungda ising mathakta phawgalakhi. Asumna maigai sira maridu parina luptuna sanaduna laiki. Madu ubada ningthau amadi manai singna lilu thiba ngamdre khanduna yamna harauna nongnaduna laiki. Makhoigi matau uraga pari noningba phawraduna makhoigi matausi phanadum yengba nungairi. Magi pukri asi ising syaba yadanaba nekhairamlagi. Asumna khanduna pari pukri duda lup-luptuna ising du nekhaiba horakle. Maduda ningthau amadi manai punamak yamna nungainakhi. Makhoina khalli mahak lilu thiba khangdrabani mahakpu kaukhatuna thoinu lorunaba taurasi hainakhi. Pari lup-luptuna laklaga thongra makhongda phawgalakhi. Masado sengna samthoklaga rumaldu paiduna kakhalakhi. Madu ubada ningthau amadi angamba punamakna hairakhi. Pari nahak lilu singdu khungatpa loirabra? Amatta sithadana khungatpa loijare. Adudi nahana khungaliba lilu singdu masing surabra yenglasi. Ningthaugi mangda rumaldu haidoktuna mayangba yengminare. Lilu masing suna lenglamba langa konana khungatuna yauramba ubada ningthau amadi magi angamba manai sing punamak yamna ngangnaduna amana amada yengnaduna laiki. Pari mafi hongdoklaba matung ningthaubu khurumlaga mayumda lakhi. Adubu asi yoraba phawba ningthau amadi angamba singdu hanba laiti. Dharma yaudraba ningthau amadi manai singna matau karamna thoinubu lawgani haina amuk khannaba haurakhi. Makhoi men taba ngamdrabada mamaida phamnaiba mana hairakhi. Pari hatpa natrabadi thoinu lawba ngamlaroi. Aduna mahakpu sinaba lambi amatang haijage hairakhi. Maduda mayamna karamna mahakpu hatpa ngamgani hanglakpada phamnaibana hairakhi. Mahakpu ningthauna konungda kaukhatpiraga nahak hayeng aikhoigi sikhraba ipa ipu singbu chakaugaduri nahakna barton tawrso haiduna thakisi. Mahakna chatnaba lambidi mi mayam thadoktuna achauba kom aruba ama tawraga madugi manungda singhi thau thadaraga mai haugalaga madugi manungda chongthaduna barton tawrunaba chathansi. Madudabu mana hingba ngambra yengsi. Maduda ningthau amadi manai punamakna sumi hainakhi. Makhoi yamnasu haraunakhi. Wafamdu taraka ningthauna hairakhi. Madu oirabadi thenthaba tawduna haujimak yamna luba chauba komama mi thadoktuna tahonba hauro. Manai singna khudakta miyam thadoktuna yamna luba makhadagi mathakta kaungnaba tadaba achauba komjao ama taholle. Numit adugi nungthinda ningthau manai tharaktuna paribu konungda kakhalanki. Pari konung yoraklabada ningthauna hairakhi. Pari nahakna barton amatang aikhoigi laioi khraba ipa ipusiki mafamda tawrudaba yadre. Aina kasagadoriba usab asida laioi khraba ipa ipusingdu nangna barton tawruduna yahongadoribani. Nahak hayeng ngana irujaraga barton tawba channabagidamak konungda lau. Pari yamna nungaitana mayumda halakhi. Hanuba hanubi amadi thoinuda waram pumba tamlaga mathwai yamna nungaitana hairakhi. Ningthau asina aibu atamnana singnaduna aibu sinaba silibasi aiha khangduna leiba ngamdre. Parigi wafamdu taraga thoinuna hairakhi. Thoina wabiraganu ibungo magi matam naksilakle aduna tawribani. Nanayobi hangna phanaba sinjagi. Numit tarabada mapa soraren bu khurumjaraduna haijarakhi. Ipa ibungo namongi upai oinaba ipagi hai singlaba laikhun hutpang haiba sabi lak ama thabirau. Aduga miramlenda leitaba lairei paki hailai kharaga pinabirau. Soraren kauba laina masana haijaba punamak pibirakhi. Thoinuna sabi sing yengladuna hairakhi. Aigi sininau sa nakhoina ningthaugi tawriba komadudagi aigi yumasi phawba mi chatpa yanaba lainungda lambi ama ahingda loinaba tawbiduna sembiu.
Madu loiraga athum haudi kona sarasi. Wafamdu taraga sabigi makok aduna sabi mayamda hairakhi. Mazai be mana hairi basi khudakta lotion gadawani natrabadi fataba oigani. Sabi mayam aduna ningthauno huliba ko madudagi hauraga parigi yum yognaba lainungda mi chatpa yanaba lambi ama semkhre. Makoi mayam thabak loiraduna thoinogi manakta laktuna aikoi pumnamak thabak loijare mathang kari wali bage hangjarakhi. Hello ya to mina hairakhi thabak ama wali nongalaba matamda aikhogi ibungona ningthaugi konungda chatuna ningthaugi mapa mapu singbu shopki baton taunanabagi damakta chatlugani mana halaktriba phawba leigadawani mangna halaktuna yum hek yorpaga nakhoina semlamba lambi adu amuk phunjingadawani. Wafamdu hairaba matungda heloya to mina athum hau mayam putoktuna makoina mapuk pendriba phawba pijatuna mina uroidaba mafamda lotuna thamki. Nongalabada pari wangbrena piramba phi singdu thoinona piduna selhale phenatsu tonghanduna ningthau konung tamna lakpa horakle. Ngasidi heloya to midu tumina lona mabungogi matung induna kanagumba jiba matana mabu uhandana lakhi. Pari ningthau konung yaurakle ningthau amadi angamba singna harauna ko maduda gi thau haijinduna thamlamki. Pari buna phajana semlaba hai kwa punamak pukham amada haptuna phi aphaba amada yomduna paihallaga ko maduda chongthaduna baton tawruro hairakhi. Heloya tombina magi shaktina kana amata uhandana seng lai khara mai kaubalai da kachaduna he mai kaubalai nahagasi lai punamaki makok nge hainai aina seng lai asi nafamda kachari nanaya hangna aigi ibungu bu puduna chasabada mai kaubalai na hangna mai wai biganu nanaya khoiga manaba mi khara nafamda soidana kachakani masi hairaga mabungu bu pokhakre adubu lairiba miyam sing aduna di uba phanglamdi miyamna uribadi pari khaktani asumna kong manungda song thakre. Parina ko manungda song thabadu miyam humna uki. Heloina sabi singna semlamba lambi duda mabungo bu tharaga hairakhi. Ibungo chatlasi. Pari do haujikta gyan darakladuna nangna mafam asida karamna lagliba. Ibungo bu komda songthan gadore haibasi nanaina khangladuna nanaigi nanganda puduna songthajarakpani. Wari singdo tamlaga sabina semlamba lambi duda lakpana mayum yorakle. Heloya tombina sabi mayam aduda lambi adu amuk harna punjiluro haini yathang pirakhi. Khudakta sabi singdu chatkiduna lambi du yamna thuna punjinki. Asomdana ningthau amadi angamba singduna nongna yamna nungaina gi thau singdu komduda loina thadaduna mai thadokle. Pari soiduna siramlagani khaduna harauna ki. Asomdana pari gi yumda heloya tombina pari na puruba pukhamduda miramlenda phangdaba sorarenda ki pirakpa phajakraba hailei mana kwa punamak phajana semduna puruba phiduna yomduna mangol kachena thamlaga pari mangolda phamduna pothaduna leirami. Ngayaki matungda ningthau manai khara makhoigi mawng matau karam tawribage haina yengba laklami. Ningthau manai singduna soroktagi yengsilakpada pari du nungaina mangolda phamduna leibadu urakhi. Madu ubada ningthaugi manai singdu ngakpana kam thengkre. Makoina ningthaugi manakta laktuna pau punamak damki. Pomnamak yamna ngaknakhi. Thoinuna semduna thamkiba pukhamdu puraga pari konung karakhi. Ningthauna pari bu kausinduna hairakhi. Nahak aikhogi ipai pusingdu unnaraklabra. Pari ningthaubu khurumduna haijarakhi. Iningthauna haibiba khudingmak nanaina sithadana tamjari. Maduda han singduna hairakpadadi mahangna usop katkadawbudi numit humni wali. Madu khangdabana lai oiraba aikoi punamak tasinduna hayeng asi achauba usop ama katkadawri. Masida ningthau oiriba mahak yamna yahoningi. Mangonda sinagadawba aruba wafam amasu lei. Masibo mana khangjahorabadi mahakti siraroidabani. Mahangna lakpada magi akana thau marani ne chingba punamak saningba makai lakpada thoina kaiba leiti haina asumna takpirakhi. Iningthau ibungo piraiba pot singsi
ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈꯝꯗꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯘꯤ ꯊꯥꯎ ꯁꯤꯡ ꯂꯪꯊꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯒ ꯆꯨꯡꯊꯍꯟꯕꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯨꯅ ꯌꯧꯖꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯣꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯥꯖꯔꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯠꯆꯅꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅꯔꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯆꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩ ꯅꯪꯅ ꯑꯈꯪꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕꯗ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯆꯠꯆꯕꯗꯤ ꯏꯊꯟꯇꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯘꯤ ꯊꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯈꯤꯕꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯘꯤ ꯊꯥꯎꯁꯤꯡ ꯂꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯏ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯎꯁꯣꯞ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯀꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯎꯁꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯨꯒꯅꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯦꯡꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯎꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯄꯗ ꯌꯥꯎꯖꯒꯦ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯌꯥꯎꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯛꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯅꯥ ꯏꯁꯥ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕꯅꯤ ꯘꯤ ꯊꯥꯎ ꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯤꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯔ ꯙꯔꯃ ꯆꯠꯄ ꯆꯨꯝꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯟꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯈꯔ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯨꯔꯧ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯄꯨꯗꯤ ꯁꯣꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯄꯗ ꯈꯨꯔꯧ ꯆꯦꯟꯅꯕꯅꯤ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯣ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯦ ꯅꯣꯡꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯁꯤꯗꯅꯕ ꯋꯥ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯅꯗꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯍꯧꯅꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯟꯅ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯑꯐꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯅꯔꯦ ꯀꯣꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯘꯤ ꯊꯥꯎ ꯁꯤꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡ ꯁꯦꯠꯄ ꯏꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯥꯎ ꯘꯤ ꯁꯤꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯣꯝꯗ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯎꯆꯥꯟꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯝꯗ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯣꯝꯅꯨꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯝꯗ ꯆꯣꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯘꯤ ꯊꯥꯎꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯔꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯇꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛꯅ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯍꯧꯗꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯕꯅ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣই ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯉꯝꯕ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯍꯜꯂꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗꯕꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ
ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯨꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯙꯔꯃ ꯆꯠꯄ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯨꯃꯤ ꯁꯨꯃꯤ ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯅ ꯏꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕꯗ ꯊꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯩꯅꯨꯡꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯖꯁꯤꯅꯨ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯃꯩꯅꯨꯡꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯒ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡꯕꯨ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯞꯂꯦ, ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯍꯥꯞꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯙꯔꯃ ꯀꯥꯏꯗꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯙꯔꯃ ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯅꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯄꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯍꯥꯞꯄ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯙꯔꯃ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯧꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯏꯊꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯂꯧꯖꯒꯗꯧꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯧꯕꯤꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯤꯒꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏ꯫ ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯇꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯝꯖꯥ ꯅꯝꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯂꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯖꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯨꯔꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯒꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯈꯔꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯛꯈꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯧꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯨꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯕꯤꯔꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯃꯆꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯄ ꯊꯥ 5-10 ꯆꯨꯒꯗꯧꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯆꯨꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕꯅꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯈꯔꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯍꯨꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯣꯛꯄꯨ ꯁꯣꯛꯎꯔꯕꯗꯤ ꯊꯥ 5-10ꯗꯤ ꯆꯨꯒꯗꯕ ꯃꯆꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯣꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯨ
hek pairubada makut punamaksu ukre kari pono sibu sathina suba sibu haina huran ba punamak khanaki huran ba punamak tu makoina lambi da thengna ba pot singdu hek su ubaga makut singdu su su duna mayum da hanaki nomit mari mangani gi tungda ningthauna laibak asida leiribani pa haiba khudimak amatta sithadana nomit mangani gi manungda konungda lakadobuni haini yathang tauki ningthau gi yathang phanglabada prajani pa punamak konungda kana rakhi ningthauna laglibani pa singdu mathang manau kaidana lephanduna makutta masu suba makai khandoktuna achoba ka amada manai singna nga handuna thamlami masu sudaba makaina mayum mayum da halanki asumna numit mangani subna laibaki ni pa khudingmak yenglaba matungda ningthauna makut suba singa du huran bangaktani haina praja miyam gi maphamda khanganki aduga asumna so hairakhi aigi laibaga sida huran ba leiba yaroi praja sina kari pambi bage takpiu miyamna pamba dumak ayhangna sathajagani mantri ahana duna ningthauda hangacharakhi iningthau ibungo handaki asimadi ahan basu oire makoi bungak pirasi laibak praja punamaki maphamdasu ayhangna mantri ama oina haijari matungda asigumba thabaksi hek tawruklabadi marangi matungina serak pihaningi iningthau ibungo nanai napudi asumna khanjai iningthau gi apambana kari oigaba takpiro nanaida ipuna takpiba pumba asumba ngakta oire matungda tawruklabadi dadi phanghalasi asum tawna huran basingdu thadok pikhi huran basingdu yamna ngakna makoi masen ngangna rakhi huran bai khoi gi khutta masu suhanduna kaya da laina ikoi bo phariba amu hana ikoi huran sinthi tawrgum si hainakhi matam khara di nungaina ingna chikna lairaba matungda nongma praja khara ningthau konungda laktuna ningthau da wakalami iningthau nanai khoi gi lambi si thek oina tawbududa tamnabana mi amata athengbada chatnaba ngamnadri iningthau na sanbiduna upay ama tawbiduna tamnari basi ko hanbiu asona na angang nupi amata chatnaba ngamnadri pari na hairakhi phare praja punamak madu phana na ba upay amatang di thijakhige wara basu wana matam kharadang di khangbikho praja pumba hankrabada ningthauna maharani thoinubu kauraduna hairakhi ibema tamnaba haibasi karino mahana karibu pamlibano madumatang aingonda khanghalu ibungo tamnaba haibasi phattaba thawai amangbana tawbani makoina mida kihan khanganduna nahalaga machinjak talibani makoidi lainati phattaba thawai singni ibema karambana aphaba thawai no aduga karambana phattaba thawai oibano madumatanga khanghalu iningthoi bungo tabiro aphaba thawai haibadudi mibu kihan khanganduna khaktamnaroi makoidi mapugi yathangi na mapok tanba phangkhrabani phattaba thawai hairagana masa mathanta hu thaktuna siba thauri yanduna siba angang sahi sudana siba khangaudaba thaudok amada misi sadana sikiba punamaki thawai singaduna lai marakta su tinba yadaba mi marakta su pokpa yadaduna mi singbu kalak jaduna tamnaribani ibema maharani adudi karam tawgani aina makoibu uduna wari saba yarabadi kayada nungaigadauba iningthau ibungo makoibu ubininglabadi uhanjabadi ngamgani ibema adudi yamna phare aibu makoiga amukta unhalo phare ibungo aikoi mafam aduda chalasi aduga nanaina ibungo bu makoiga unaba yanaba honajarage ibungo na makoiga wari ningthina sanabiu aidi makoidu amangbanina samna janingdi khara laptangna ibungo bungaiduna leijagi asum tawna pari amadi thoinu tamnariba mafamdu tamna lagle mafamdu yaubaga maharanina mabungo bu phattaba laisingbu ubangamnaba laimit panbire madugi tungda ningthauna phattaba laidubu tanaba laurakhi mafam sida tamnariba nahak kanano aiga wari sasi thunamak tholo ningthaugi khonjal tabada masang matau phajakhrabi laisabi ama makhuta thauri ama pairaduna
ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯁꯛ ꯅꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ, ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ." ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯅꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯛꯇꯁꯨ ꯇꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯤꯔꯛꯇꯁꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏꯍꯥꯛꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯅꯖꯔꯕꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯝ ꯊꯤꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏꯒꯤ ꯗꯣꯁ ꯀꯣꯛꯆꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯅꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯇꯥꯕꯤꯔꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯕꯪꯒꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯇꯥꯔꯥꯝꯄꯨꯔ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯇꯔꯨꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯊꯟꯇ ꯌꯥꯎꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯩꯕ ꯖꯃꯤꯟꯗꯥꯔ ꯃꯥꯙꯣꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯀꯦꯁꯣꯔꯖꯤꯠ ꯀꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯄ ꯃꯤꯇꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯗ ꯋꯥ ꯀꯌా ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯤꯇꯥꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯒꯤ ꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥꯃꯅꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯌꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯧ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ, ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯩꯕ, ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯇꯥꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯈꯣꯠꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯅꯥ ꯂꯧꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯦꯁꯣꯔꯖꯤꯠꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯀꯜꯂꯛꯆꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯃꯨꯛꯇꯥꯃꯅꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯆꯥꯎꯔꯝ ꯀꯥꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯦꯁꯣꯔꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯥꯙꯣꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯄꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ꯫" ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯨꯛꯇꯥꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯥꯒꯇ ꯂꯣꯏꯅꯖꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯀꯦꯁꯣꯔꯖꯤꯠꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯈꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯨꯛꯇꯥꯃꯅꯤꯁꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯄꯦꯟꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫" ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯈꯔꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯂꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯃꯅꯤꯗꯨ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯆꯠꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯎꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯤꯡꯅꯔꯦ꯫" ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯃꯨꯛꯇꯥꯃꯅꯤꯗ ꯇꯝꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ? ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯀꯦꯁꯣꯔꯖꯤꯠ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯨꯛꯇꯥꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯆꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ, ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕ ꯃꯤ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯃꯨꯛꯇꯥꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯅꯤꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕꯗꯨ ꯄꯥꯛ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯆꯦ-ꯏꯅꯦꯝꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯪꯒꯣꯏꯖꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯙꯔꯃ ꯂꯩꯕꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ? ꯑꯍꯟ ꯃꯁꯦꯟꯁꯨ ꯌꯥꯅꯔꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯙꯣꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯦꯁꯣꯔꯖꯤꯠ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤ꯫
Mapa madhomna macanipa Kesojit yengladuna hairaki. Nang kari tauri lukhrabi machadu namanabasingga loinaraga mabu loisilu. Nongma kumhayeng phamamada Kesojit mamanabasing nektuna kumhay maphamdagi Muktamanibu kokthokki. Muktamani thoina akiba leitaba thauna phaba haikhiba wa soidaba mini. Kesojina mamanabasing duga loinana Muktamanibu yenglaga hairaki. Nahak na thwai hinglabadi sandanibu thadu. Wadu tabada Muktamani na hairaki. Nahak na hairibadu aidi bhap taba ngamdri. Mahakti aiga longlagadaba mini. Nahak na mahakpu thadu hairibana karigino. Madu tabada Kesojina sauraduna hairaki. Aina hairibasi nahak na khangjannadrabanina na thwai mangba tare. Muktamani Kesojina mi mayamama nektuna lairibadu khangi. Adubu sianbadi pamdabana Kesojit ki khawridu ta paiki. Pairibadu nanthokpa ngamdanaba kanna paishinki. Kesojit ki mi singduna Muktamani ki masada thangna thilami. Adubu Muktamani na thadokpa tawkhidri. Thoina hena kanna paishinkiduna mawkhri utongdu thugaiki. Kesojit ki mi singna Muktamani ki kokta chaina kanna kantharakpada makoi animak laimaida tuminakhri. Kumai maphamda mayam pumlang lang nakhi. Muktamani bu Kesojit ki mi singna hale tabada ayak swai lauduna. Kumai maphamda ki sian thoraktuna yengbada makoi animak siduna leirambadu ubada ayak sian chinduna Muktamani bu kongkhatchaki. Aigi thawai asi khangpham khangkhidri. Magi tholiba yedu khara laujaraga aigi laibakta namjaduna miyamna langnaringai serakta yumda kana selakhi. Aduga aina kuta pairiba thaurisina thongalda hauriba bokol pambiduda thauri yanduna sijaki. Aina khanjakhibada aisu magi matung induna satkani khanjarui. Adubu siraba matungdadi aina mabu thirakpada magi khonjali taramni. Mi kharage khonjal su taba phangki. Adubu masakti uba phangkidi. Manadi aibu uba mali. Mahangna hairakhi. Aigi sandani laglo. Aigi naksida sanglau. Aina magi nakta sange tauki. Adubu manakta gitareba khonjal singduna hairakhi. Ibema nahakti mahakaloina duna satpa yararoi. Nahakti nathanda sijarakpanina nangi atamadu mangle. Aduna nahakti lairam lenda sangba yararoi. Miram lenda su pokpa yararoi hairakhi. Aina yamna kapsaduna makhoigi maphamda aigi ibungoga kaina hanbiganu. Aisu maki matung induna satsaki. Mahak udrabadi hak laiba ngamjaroi haiduna makhoigi matung induna baitarani torban yaure. Maduda makhoina hairakhi. Ibema nahakti masi lanba yararoi. Nahaki nabungo asidi mayog nabalan phamda mamai gondana sikhibana. Mahak pu laigi dolai tonghalaga sarga yaukragi leihoro hairakhi. Maduda aina yamna kapsaraduna makhoigi maphamda haijaki. He sarga gi dut nakhoina chanbiduna nanai hakpu ibungoga loinana laiminajaba yaba lambi amatang takpiramu. Maduda aigi tau yengba ngamdaduna laigi dut singna hairakhi. Ibema aikhoi su nahaki na tau yengba ngamdaduna hojik phawba lairibani. Nahakti amangba singda chaledo. Nahakna thadok nahaki haksangdu mai kauba laida kattuna thadokpasu yadabana lamhangda hondoktuna thamliba aduni. Nahakna nathanda sijabagi pap aduna nabungo su uba phangdribani. Adumakpu nahakna nabungo bu nungsijaba amadi nangi nabungo na afaba karma tawduna sendana lakpagi mahigi phalna maram oiraga lambi amatang takpiramlage. Masi nahakna pangthoktuna lakpa matamda aikhoina nangbu nabungoga punna laiminhangani. Maduda nanayaina dutsingi maphamda khurumladuna haijaki. He mina uba ngamdriba sargagi dut nakhogi naphamda nanai tolabi apangbina khurumjari. Aigi bungoga unajanaba lambido takpiro. Maduda dutsingna hairakhi. Nahakna pari kauba ningthau amaga thoinu kaubi maharani amagana panba laibak ama laibani. Madu nahakna thiduna ningthau amadi maharani aniduna nahaki jiba tama oiriba nakokta
नानबीदुना नहाकी नापाप कोक्सरो हाइना नानथबिरक्प मतमदा नहाक पुंगान गाना सरगा यौरक्तुना नाबुंगोगा पुना लैमिनबा फंगजौ हाइरमलगा इबुंगोदी लैगे दोलाई तोंगदुना सरगादा पाइखतखिबगी खोंजल ताखी मदुगी मरमगिदमक आइने निंगथौ अमदी महारानी अनेकी कृपा फंगजनबगिदमक तमनजरिबनी चांदनीगी वारी पुनमक तारगा निंगथौ पारी थामुई सोंना हिंगना हिंगना कपलादुना चांदनीबु यंगलादुना हाइरखी इबेमा इबुंगनबु सोकपदा इचनगे फगदौब लैरबदी इबुंग नहाकी नाकोकता सोक्तुना बोट पीरगे चंगलाउ चांदनीगी जीवा आत्मादुना पारीगी मखोंग मयादा नोनथदुना खुरुमलखी पारीना ममित मपी ताना आत्मादुगी मकोकता नानबीदुना हाइरखी इबेमा ना हौजिक्तगे हौना नाकी तौजरुबा पापुना मकोकसदुना नाबुंगोगे नाकते यौजदुना पुन्ना लैमिनजबा फंगजरो हेलोय अटोम्बी थोइनोनसु मपुंगनि नुंगसिना ममित मपी ताना मकोकता नानबीदुना नापाप कोकसरो हाइना बोर पीरबदा चांदनीगी जीवा तमादो हराउना सरगादा पाइखतकिदुना माबुंगोगा पुन्ना लैमिनजखी मासिगी तुंगदा पारीना लाउरखी आइगी लैबाकता लैरिबा तमनबा तमनबी हाइबा नखोय पुनमक आइगी नाकता हौजिमक अवाटपा मत याउदुना लाकदौबनी मदुदा आत्मा मयामदु चिथबा तौदुना लोइनमक लाखी निंगथौ पारीना हाइरखी कना चिथबा याउरी हायो इनिंगथौ अखोइगी तमनबी मकोक अदु वाली मादी थीबा खंद्रे नखोय मयाम संगदुना माबु थियु आइना नखोइगी फनबा सिनबिरगे निंगथौगी वा तारगा तमनबा मयामगी मकोकतु लोतुना लैरमबदगी थोरखी नंगदी आइगी वा तारबा फावबा नसादा अकीबा लैतना करिगी लोतुना लैरिबनो इनिंगथौ इबुंगो ननायहाक तमनबा हाइबसी थादोकसरगे हाइदुना तौबनी नंगना थादोकनिंगलेबगी मरमदी करिनो हायो इनिंगथौ इबुंगो ननायहाक तमनजरबसु नोंगमता तमनदुना मीगी मपोत चाती इनाइसिंग थादोकतुना मखोइना पुरकपदु चादुना लैजबनी अदुबु नोंगमदी इनाइसिंगना तमनबा नंगहौद्रे हाइदुना लंबीदा तारंबा पोट खरा पुदुना लाखी मदुगी मनम तारुबदगी एहाक तमनबगी थबक थादोकसरगे खंजदुना लोतुना लैजरिबनी मागी मनाई ओइरिबा नखोय हायु मागना हाइरिबसि चुम्ब्रा असुम्बनी निंगथौ हाइदुना कोकफाई हाइबा अमगा सुजा हाइबा अमगना खुमलखी नोंमा अखोय अनिना तमनगे तौबदा नंगहौददुना लैरिंगगी तंजादा यु यामना थकपा ngaurabani पामा लाखी महाक्ति यु याम थक्सिलगा सना महिंगबा मयाम अमा सासिन्दुना महांगना मफमदु योरपदा निशाना हेंदुना ओथोरखी नुमितु अखोय अनि करिमता फंगद्रबदा इबुंगो सावगनी खंदुना लंबीदा तारंबा खाव अमदा हापतुना पुरगलगा इबुंगोदा कसखी मदुदा इबुंगोना यामना हराउना लौसिनबिदुना हाबीबदा इबुंगोसी ही हायरगा हौगलगा चतखी नुमित अदुदगी हौना इबुंगोना तमनबगी लुसिंगबा ओइजररोय हायरमलगा लोटख्रीबनी फारे नखोय पुनमक असुमना तौबा तारबदी आइगी लेबाकसी मांगबा तारे अदुना नखोय पुनमक ngasiदगी हौना मी ओंदुना पोक्सरुरो अदुदगी तमनबा तमनबी पुंबा मी मरक्ता संगदुना पोखी माखोय मी ओइना पोक्लबसु अफबा थबक अमता तौखीदी मासी पुनमक सोरारेन कौबा गुरुना उरदुना हायरखी मांगले मांगले पारी अमदी आइगी इचानुपी अतोमीना तौरिबा थबक असिदी लाई अखोइगी वोयल कायबा तारे अदुना पारी अमसुंग थोइनु नखोइना तौखिबा पुनमक काउखिबा ओइरो हाइखी मापुगी अथंगदगी मखोय अनिसु मखोइना तौखिबा पुनमक काउखी मातांग अस्वाइदा वारी सिलोइसिनजरे अनौबा वारी अमदा मयामगा पुनः अमुक थेंगनमिनरसी।